hi ciat ta hen. Lungdam mahmah hi, hih banga hun hoih hun pha pia Topa tungah i lungdam a. Hih bangin ah thugenna hun pha hong pia chairman tung hi ta leh, hih takah inntek pawlpi a makai Sia Pau ahi zongin ah, upa vaihawmte ahi zongin, tua ciang thu um mi, mimal kim, hih banga Topa thu a ngai ding a hong pai bangin a vekpi tungah lungdam thu kong ko masa hi. Topa thupha pia ciat ta hen. Tua in ah hanthotna hong nei kei zaw ning in ah, note tung pana ka thangah mahmahnate kong hawm sawn kik ning. USA ah a nih veina hong zinna hi a, ina inntek pawlpi a makaih Sia Pau na gen mah bang, nunga kong zinna a hawk teitei hi ci na, kong pai kik ciang kong hawk ding hi ci upna tawh ka gen hi a, tua upna mah tawh ka pulak pen Topa in hong tangtungsak in ah, tuni in ah hih takah Zomi thu um mite khempeuh maitangah Topa hoihnate pulak ding hun pha pia Topa min ka phat hi. Tua hi in ah gen nop pen tam mahmah ahi zongin ah, kei pen nungzui a hong pai phot kai ve maw. Makai ah ka pa nungzui in ah amah pen sia hi mawk ahi ciang. Tua in ah amah pen hun tam tawh pia nuam zaw a tampi kong gen kei ding ci maw. Hong kamciam khol ding e. Tua in ah Topa hoihna pen bangzah dan hoih hiam cih leh, kam in zong cin zo lo in ah, a hoih dan pen bel, Kawlte cih dan leh, mapio leh, ti ba leh, cih dan mah leh, gen kei leh zong thei ding. Kei in a thei, note zong thei, note na nuntaknate bua cih pen hong pulak hi. Tua ahih manin ah, Late sungah bang ci hiam cih leh, dawng 34, tang 8 panin ah tang 9-na i et ciangin ah, Topa hoihna sin unla ci. Amah pen, a hoihna pen mi khempeuh in thei un. Topa a bel mite pen mi thupha ngah hi ci. Tua ciang i simsuk ciangin ah, Topa a kihtate in ah na hoih a kisap bangmah om lo hi, na ci suk a. Tua khit ciangin ah humpi delkai khanglaite in ah, mate, kilkialna a thuak thei khial mah lo in ah, Pasian a bel mite le Pasian a kihtate in ah bangmah, mate, kisapna nei lo hi ci. Tua ahih manin ah ei hih takah kong et ciangin ah, ei Zomite pen, Buffalo a om Zomite pen a dang Zomite tawh a kibang lohna, ka thangah mahmahna khat in ah bang hiam cih leh, nasep a zon ciangin ah Nipi ni tawh a kituak lo ding, mate, Nipi ni pen hun awng a pia thei ding company-te le nasep na zon sese manin ah Topa min ka phat hi. Lungdam mahmah hi, tua pen ken thangah mahmah hi. Mun dangte ah pen nasep hi peuh le cin ah lut maimai in ah, mate, nasepna hi peuh le cin ah Topa pen masak lo in ah, nasep pen masak zaw tampi ka mu a, mate, tua pen amau zong pen a na theisiam ding uh in ah, mate, tua pen etteh tak Buffalo a om Zomite na hih lam uh pen tha ka ngah mahmah hi. Tua ahih manin ah note in ah nuntak sungah tua bangah Topa na lahtak uh a, Topa mah mai-in ah na masakna uh leh niamkiat ding lo hi a, na hoih peuhmah note sungah, innkuan sungah, mimal sungah na kisapna om lo ding hi cih pen Topa hong kamciamte a um a nungta mite tungah Topa kamciam mah bangin ah hong tung ciat ta hen. Lungdam hi. Tua ahih manin ah ei Zomite pen, aw, ken ah zalate tikana mate kei nuntakna le Gumpa le Topa sanna pen kong pulak hi in ah, tuni in ah eite in ah thupha ngah i hih theih nadingin ah i lak ding pen Lai Siangtho pen bel mi a ding a la lo ding in ah, Lai Siangtho pen ei a ding tek a la ding hi a, tuni in ah. Maw, i nuntakna ei a ding tek a i laksa pen kipsak ding a, mailam ah i ngah lai ding thuphate zong eite in ah tu in ah upna tawh la ding hi a cih pen kong gen nuam hi. Tua Lai Siangtho pen Isaiah a lian 60, a neu 2 le 3-na. Tua pen tu zingsang a hong pai Zomite in ah ei a ding tek in ah i lak ding in ah hong pulak nuam hi. A masa in ah ken hong sim masa ning. Isaiah 60, a neu 2 le 3. Minam dangte khuamial in tuamcip ding a, ahi zongin ama tungah, nangma tungah Topa khuavak hong tang ding hi. Nangma khuavak sungah minam dangte hong pai ding uh a, nangma tankhiatna sungah kumpite hong pai ding uh hi. Hih pen Topa a zahtakte tungah a tung ding hi mawk ahi. Tuna eite Topa i zahtak le Topa i masatna mu ka hih ciang hih pen bel mailamah mate eite tungah hong tung ding thupha hi mawk ahi. Minam dangte pen khuamial in tuak ci hia, kua hiam minam dangte? Pasian a Topa thei lo, a mangngilh a, a thu a mang lote pen bangci ding hiam? Khuamial in tuak ci ding hi ci. Tua khit a nihna i et suk ciangin ah nangma tungah ci, eite tungah. Tuni a Topa a zahtak a, Topa sawl bang a mang, amah thupisak a, amah a masak ngitnget khatna a koihte tungah bang hong tung ding hiam cih leh Topa khuavak hong tang ding hi. Amen. Halleluiah. Note tungah, eite tungah Topa khuavak hong tang ding hi. Tua ciang a zomah bang pai lai ding hiam cih leh nangma khuavak sungah ci, ei thu-um mite khuavak sungah bang pai ding hiam cih leh minam dangte hong pai ding uh a, tuni a Zomite hi mah leh nidang ciangin ah Zomite cih thadah hih Mangkang mite zong eite khuavak sungah hong pai ta ding hi. Amen. Zomite khuavak sungah Taiyanta pawng sung pai ding hi. Amen. Japan-te zong pai ding hi. Mate, Malaysia-te zong pai ta ding hi. Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah hi. Mate, gam khempeuh ah minam dangte eite khuavak tanna sung hong pai ding hi. Topa kamciam hi. Tua khit ciangin ah kumpite nangawn nangma tanna sungah pai ding ci mawk ahi. Eite na pen bel Topa i zahtak a, Topa khatna i koih ngeingei leh eite na kumpi za dong ngah lai ding hi a. Zan nitakin ah, nitak ah sanggampa in pulakna kikhopna, kikhopna i ve ko. Ong in thei kha mawk in ah maw, ko i thungetna amah in ah kei pen kumpite tungah phalna ngen ding hi lo in ah, kei nangawn zong pen Topa in a deihna leh kumpi za hong pia ding hi ci, amah in kumna tawh pulak mawk hi. Tua pen hih Lai Siangtho tawh kituak ngiat hi mawk. Amen. Eite pen bel kumpi tungah phalna peuh mate, kumpi tungah na peuh a ngen ding hi lo in ah, Topa in a kisam a sakna leh eite nangawn pen bel Topa khatna i koihna leh bel kumpi za zong pia thei hi. Topa in minthanna pia ngah ta hen. Amen. Tua ahih manin ah eite na hih Lai Siangtho tang peuhmah tuni in ah mate, ei a ding la ding hi a, maw, upna tawh la ding hi a. Tua ahih manin ah keimah in ah hong sim ning in ah, i dekpi in ah mate, kizui in ah hih Lai Siangtho tang pen ei a ding tek ah i la ding pen deih mahmah hi. Maw, tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i lakna pen Isaiah 60 tang 2 le tang 3na hi ci hong theisak nuam ing. Minam dangte a cih pen bel thu-um lo mite a cihna hi ding a. Mate, nangmah a cihna sungah pen bel eimah tek hi ding hang a, i minam zong hi ding hi. Tua ahih manin ah nangma tungah a cihna sungah Zomite tungah hong ci ding a. Amen. Tua khit ciangin ah, hei, nangmah a cihna khempeuh ah Zomite i ci ding hi. Maw, eimah in zong i la ding a, i minam a ding zong i la ding hi ci hong ngen nuam ing. Tua ahih manin ah note na hong zui vo hen i na tawh. Minam dangte khuamial in tuamcip ding a. Minam dangte khuamial in tuamcip ding a. Ahi zongin. Ahi zongin. Zomite tungah. Zomite tungah. Topa khuavak hong tang ding hi. Topa khuavak hong tang ding hi. Zomite khuavak sungah. Zomite khuavak sungah. Minam dangte hong pai ding uh a. Minam dangte hong pai ding uh a. Zomite tankhiatna sungah. Zomite tankhiatna sungah. Kumpite hong pai ding uh hi. Kumpite hong pai ding uh hi. Khut betna tawh. Tunai lo in ah tua i pulak, mate, Topa kammal pen a pulak mite le a um mite tungah Topa in hong tungsak ta hen. Amen. Lungdam mahmah in a tuki vo. Tua ciang tawh, mate, mailam ah i kimu zel ding a, Topa kamciamte pen bel i nuntakna hong tangtungsak taktak ding cih pen kei upna le kei muanna hi, ka lungdamna zong hi pah zel hi cih a tom lo in ah, note tungah ka thangahna hong sawn ing ei. Maw, kei pen note hangdawh lo, note tungah ka thangahna pen hong sawn kik ing cih Topa in i tan ciat a ding thupha pia ciat ta hen. Amen. Tua kipan Siapa Sia Thawng Mung in hun hong zang ding a, a hun zat khit ciangin hiah nekkhawm piakna, tu kha ai nekkhawm piakna tawh hong zong suak ding a, i man dong Siapa khempeuh a. I ngak lahlah leh hih na biakinn pen hong tun ma pek a mu in, lian mahmah in, no a om teng pen hih teng mah bang pen siusiau ahi a, na biakpiakna uh tha mahmah mah cih pen hong tun ma pek a internet pan a mu ka ve. Aw Topa, inntekpa, Sia Pau in lah kong tun ma a, sanggam la hi, mak la hi khat kianga ama i pute khat lai na khak in ah, kum hong pai teng van teitei hen ci-in, van teitei nading cih pen a kingaihsun sa. Tunin Pasian hong hal ahih mana ei teng hih hun manpha a zang ciang Pasian minthang ta hen. Amen. Tua leh zan nitak a ka thulu pen thulu mah hi in ah, a tua thulu teng tuni-a a Lai Siangtho dan a gen tai ning hi. Kong paipih bulpih pen khatna, Pasian i deihpi pen ahi sawlpina, mi khempeuh in gupna ngah in thuman thutak a theih ding Pasian deihna hi. Timote masa a lian 2 neu 1 pan tuate khat in en te a sim ni. Tua sim in ah, note minam kim kiangah leitung khempeuh ah vak kawikawi la lungdamna thu gen un cih pen sawlpina. Pasian tate khempeuh sawl, kei bek hong sawl hi lo. Piangthak khempeuh a sawl hi. Tua sungah kei pen piangthak bek hi lo in ah Pasian nasem tawh a hun bit a kipiak leh ciang pai loh theih loh Pasian deih ahih manin, oltakin Pasian tawh kumpi thuneite tawh hih gam pai theih nading hong piak pen Pasian in phal hi mah lian hi. Amen. Tua ahih manin i thulu ding pen mi khempeuh in gupna ngah ding. Mate 28, 29, 20 om hi. Tua ciangin Marku sungah om hi. Tua ciangin Timote sungah om hi. Zan a kong gensa i thu. Tua mah in ah ka tun phet a ka zinpinu Nu Lian in a gen gige, mi om cih pen kei gei mahmah takin mi pawl thum om a ci. Khatna pianpih mi om hi a. Nihna ah Pasian le Topa a thei a sang mi om hi a. Thumna ah kha lam tawh picing in a gualzo nuntakna zong nam thum om hi, cih thubul phuak gen ding hi a. Tua ahih manin ah neu kha khat a Lai Siangtho pen i sim zek lo a, i gen tawh teh thugen mawkmawk bangin ah Lai Siangtho tua mun thum teng hong sim ding hi. Mate sunga 28 sung panin pan ning ei. A bul pen mah a pan pian in ah maw, i hun nai 4 le nai 5 le ci hi ta ahih ciangin ah nai 1 le a lang bang ne khawm to tawh a sau penpen zang dingin ah thu na ngetsak un, tua val a zang lo dingin ah, thum, nai 1 le a lang bang a man zawk dingin thugenna a sau pen nai 1 le khopna nai lang ci hi. A sau bia kong gen hi. Tua mah a man thei bia Topa hong piak leh tua mah a man thei dingin ah gen ding hi. Thungetna tawh huh cih takin hong lak uh tua. A kisam mangngilh nei lo ding. A khengpa matkhat dengdeng kha lo ding. Tua lian ah kong gen ding, Topa hong zat dingin ah lungsim thungetna tawh hong hau un ci-in ah nong huhna hong gen hi. A le, tua Mate sungah hong sim masa ning ei. Laisim pen, den a i cih bang a, mit khawng vak silsial nawn lo hi. Ahi hang, a Topa kammal tektek a Laisim lo i sim loh teh, thumal gen suakin hong sim ngiat ning. Tua ahih ciangin note pai unla, midangte khempeuh kiangah nungzui mansuaksak unla, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ngeu pen sawlpina. Mi khempeuh discipleship, nungzui mansuaksak ding. Ko tavuan gospel paina a lian penpen pen gupna a ngah nai lo ten gupna a ngah leh, leitung buppi khempeuh sa tua manpha zaw. Tua hi zen pen gospel i cih pen lungdamna thugenna, Khazih lungdamna thu. Khazih lungdamna penpen Jesu pen Gumpa Topa i san teh, tua kan a lungdamna om lo leitungah. Tua ciang i tun zawh leh gospel lawhcing hi pah. A zam lo, thu cih ciang leh pen i biakinn pualamah pai kei leh a bei hi pahpah, a zam lo thu pen. A zam lo thu, Paul in a kei pen thusiam tawh note lungdam nading maimai gen a hong pai ka hi kei, thutak ci se leh Paul in. Thutak i cih bang hiam cih leh lungdamna thu a lungdam takpi. Jesu nei lian a lungdam, kana a lungdam huai zong om lo hi cih pen i kam kei thei ding hi. Tuni a kong gen ding tua kal masa pen a thupi hi. Tua khit ciangin Marku a sim nawn kei ni. Timote sungah pen, Timote masa a lian 2, a neu 4-na lian hi, ahi zongin a hoih mahmah pen 1 panin, Timote masa a lian 2 a neu 1 pan a 4 ciang sim ding hi. Hih pen thupi mahmah. Hih sungah bang om hiam cih leh pianthakna la om. Christian life ahi nuntakna la om. Tuate a thumna gualzo nuntakna om zen ve. Hih tengah tu-in ah hih santak a om teng pen gupna a sang nai lo leh sang ding hi ve. I thugenna tungtawn tawh pan zang ding. Gupna sangsa i om leh ci le sa lungsim le kha lungsim kibuan den i pianthak kik teh. Tua pen ci le sa pen kha lungsim a zawh nading sen nia ding hi ve i thugenna. A thumna ah victory life a ci, Christian nuntak a gualzo nuntakte. Mate, na khempeuh taksa a kha lamah zong thupha, taksa lamah thupha, kha lamah hauhna, taksa a hauhna. Tua dong a luah ding nam thum deih kai bek ka gen ding. Mun dangah tentan pen nibit kiuhkeuh ka va piak pen thumna nai hi, khat le a lam suang khin ding den kaih teh gen hak bek mai leh. Hun tomcik khat sungah hih santakah, ei gam pana hih ciang dong gospel pai ding cih pen a paisan lo. Hun tampi piak kul, sum le pai tampi tak bei. Tua a bei pen ka gen bang la gupna thu la gen nuam. Gupna thu khit ciangin ah nuntakna Khrih a pia dan tua gen nuam. Thumna tua ciang bek tua mai lo gualzo ngiat ding. Khalam thupha, taksa thupha. Khalam hauhna, taksa hauhna tawh ngah ding tua pen Christian nuntak gualzona tua teng thum deih ka deih. Tu mun dang ka paina teng ni khat ding kiu kiang zing panin nai 4 dong tentan hong piasak. Tua khit ciang bang hi lai, nai 6 pan nai 8 ciang kikhop piu. Dingsa lian a sung ka pai a gen suak ka gen pen Topa in sawkpih mahmah. Mate, tua ciang hi, ahi zat tak pen tuni bek hun ngai ciangah a thum a gen teitei ding kaih teh a ngaih hiam na siang a. Ken nong tom kim cia ka siang, siang ta kong gen ding. Note ta bawk thei, note i tel theih nadingin Kha Siangtho lo le lungsim kawngkhak na hong hel la. Kei zong Kha Siangtho in mapu malu a kheng ban om lo, a kisam om lo. Kong gen theih ding nung huh ding uh deih ka ve. Zanin pen bel a Lai Siangtho sim khin. A yang ka khualzinna teng le teci phanna tawh zan nitak tung bei. Tun zing ciangin Lai Siangtho bang thutak kong gen ding ci. Biblical principle kici ve mah te. Lai Siangtho a dik a ciat tuate gen ding hi ka cih sa nan. A dik a ciat pen gupna i ngah nading. Gupna i ngah khit ciangin ci le sa lungsim le kha kibuan, sa kha kibuan ni lo tua pen. Ci le sa lungsim pen kha lungsim tawh i gualzawhsak ni. Kha lungsim tawh i gualzawh cih leh leitung thupha, vantung thupha a vekpi a luah ding. Tua ciangah ei pen a gualzo Zomi Tapidaw te hi ta ding hi hang. Tua target a tum nading. Tua leh Timote masa a lian 2 hih pen Zangkong khua sungah ka sinsau le ka duhdahpih khat, thukhunte tawh, tua pen teci pang khawm ahi, a bul pan nihna khat hong sim ning. A masa pen in kong gen nop thu in, mi khempeuh a ding Pasian tungah ngetna, thungetna, thumna le lungdam kohna na neih ding uh ahi hi. Pah ni lo le. Pasian deih pen bang hiam? Lai Siangtho Pasian a deihna hong phawk pia lo. Tua Pasian deihna Zomite i zuih nak leh cih bang na gual leng ngei lo dih pah le. Cih bang na vui sum ngei lo dih pah le. Cih bang na mi nuai ah zah la ngei lo ding hiam? Mate. Hih nihna khatna thupi mahmah ka tuat hi. Ken ka pianthak khit a Pasian ka neih ciangin a target pi pen ah ka nuntakpih dingah ka teel a Siangtho i pah lian hi. Nong dam tua dingah hong hawm sawm ka mi. Eite nuamtakin om thei-in biakna lungsim nei-in a kilawm takin i nuntak theih nadingin kumpite le uliante ading thu na ngetsak un. Hi pah ngeu le. Khristian a i pianthak i teh tau. Nuam tak ai tak a biakpiakna i piak theih nadingin thuneihna a nei kumpite le i tungah mukbangte ading thu ngetsak un. Piangthakte tau, Pasian tate tau, i mangngilh loh ding. Hih bang gamtatnate pen eite hong honkhia, hong hon Pasian muhna ah a hoih a kilawm thu ahi hi. Pasian in hoih a cihte zui ding hi ve. Kilawm a cihte sem ding hi ve. A Zolai bekbek tawh Kawl pau i theih loh hang, Mang pau i theih loh hang, Greek, Hebrew i theih loh hang, lau kei ni Zomite. I theihna zahzah tawh Zogam tawh i om ciang ding. Lan deuh hiah Lai Siangtho om hi ni. Kei hai ing, kei pil keng, kei zawng ing, kei ngau ing ci keng. Jesu na neih leh tua kana mihau om nawn lo. Amen. Jesu na neih leh tua kana mipil om nawn lo. Jesu na san nak leh tua kana vangliatna dang om nawn lo hi. Amen. Tua pen tel ding hiam? Lau kei ni Zomi u le naute. Tua khit ciangin ah hong hon Pasian i kilawm a sa hi ci tuate. Tun a lina dia i target pi. Mi khempeuh, mi khempeuh in hotkhiatna ngah in, hotkhiatna ngah in thuman thutak a theih ding Pasian deihna ahi cih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mite kikal ah kilemsak kik Khrist Jesu khat bek ahi hi. Topa minthang ta hen. Amen. Kicing pek mah tua gen cian nawn kei leng kicing hi. Kicing cih ta kicing hi. Nong tel nop pek mah hi. Kawlkam la hi lo, Mangkam la hi lo. Ahi a. Sermon i cih om a, preaching i cih om a, teaching i cih om a, message i cih om a ve. Tua lakah tuni-in ah ken teaching lulu, message lulu, preaching lulu a gen ding ka ve. Khat veivei ko sang sia kum 14 sem ka hih ciang, thu ka hilh bang lak ciang, naupang hilh a vei kha nak ka ve. Sang sia sem tek mah in, mi pen sang naupang bawl kha pahpah hi ve. Kizong sang bawl. Tua bang len den den len lam lam aw in a ci hi ta. Galkap ahih nak leh order pian tawh, a meng pia pian ahi ve. Galkap nasem lungte khawng tawh, Pasian nasem khawm kha tu kha khawng a. A meng thuk lian uh a te, chairman khawng a i koih khakte, amah a zong sang uh a na hi le la. Ko sang sia pawl leh leh, mi teng sang a pom bawl kha nak pahpah. Tua pen zong sang ta, i na sa sawt ahih manin. Tuni-in ah bang lampi, bang lampi in hong piang kha ta leng. Pasian thu hong deihsak lua hi na ci lel un la, hong haibawl na ci kei un la, hong hawmthawh na ci kei un la, hong naupang hit lua na ci kei ta hong Topa min thang e. Amen. Den in ah ka introduce ding ah, kei pen kong pai ma-in ka lawmte khat in ah, hih ZSN hong tun ciangin Zokam bekbek hong siam pen la, Kawl hon zong kei a sungah mah ci Kawl pau zong hong kiging in hong ci sia ve. Ka pai masakna. Tua ciangin ah Mangpau zong leitawi kei hong ci sia ve. Ken ah Zopau a gen ding mi kam khensak ding cih deih lo a ve mat. A kul le dang zong a Kawl pau in gen thei pan la kam khen la ken. Tua ciangin Mang hong om denden leh kei pawlpi ah pen Mangte zong kimusak ding ci sia ve. Kong pai ma hong vai kha, hong hoih na cih pen inntek ah siapa. Zanin bel Sia Khup Cin in a u tawh kikna kholua ka ci a u min a vai lo kha papa kha ne. Zan nitak a bel Sia Khup hi ni lo in tu ning ciang siapa hi ta. Zan na thei uh. Ina kei zong kiging sang tuan kai te ama kiangah zong Kawlkam, Mangkam, Zokam ta ve. Ama kikhopna sungah Mangte nih in kihel. Tua teh Kawlte tua, ei pau a thei lo, Kayate khawng hong om. Tua khit ciangin, Mindat Matupi Zomite zong om ahih ciang a nam thum zang kai leh. Bang hang cih leh, en thu gen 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 in ah, amau na tel kei mahmah leh, mihai tu kibang ai ve maw. Tua man hi takah, i pi khat zong, den a maitai seisai khat hong kikhawm. A tu nong mahmah leh, neu ci khat den a, ka introduce na a, kigen kha lo khat den neu ci gen, a Mangkam, a Mang kei ni zong, a man na tel peuh peuh thei lo hi. A man na tel kei lo Pasian na tel peuh peuh. Tua hi na, neu ci khat, ka kineihsiatna pen, ta dih ngah kik ka ve. Amah ei lakah om in Zopau thei mahmah lo ding mate. In ka thugen nop teng a fix a zong neu ci khat a ciat gen ding tua teh, a Mangkam pen awm mawh nawn lo ding. Kong gen pen kei zong kong ma dau suk a. Kong gen ding hi. And firstly, I want to introduce myself. Our sister present here, and I'm many, many thanks to my, our sister in Christ. Thank you. And I honor American people because they help us. I am Zomi Chin, Zomi, and Zo literature is made by Reverend Doctor Joseph Herbert Cook, American missionary in our land, Tedim Township. We have no literacy, we have no Bible in our language, but because of your missionaries, missionary come and read them. During 6 months, he write Matthew, Mark, Luke, and John. Praise the Lord. Amen. Because of your American, our, your enlightens our life and uplift our people. Because now also you give us a very nice church to use freely, my people. Thank you very much. And I come from Myanmar, Rangoon, formerly called Rangoon, now Yangon. Nowadays, Yangon, formerly called Rangoon. And sometimes English people say that we are Chin, but in reality we are not Chin, but we are Zomi, Amen. Zolai, Zopau. Understand? Hallelujah. Amen. Because reminds our people, Zomi, Zomi, Zomi. That's why. All gone, no problem. And this written Zomi Christian Fellowship. In Zomi Christian Fellowship is formerly I called in Rangoon in 1995, Zomi Christian Fellowship. And also in 2003, I say, God teach me Zomi Christian Fellowship International in 2003. Praise the Lord. Amen. Because you help my people, you give the very nice, and I thank on behalf of my people to sister and Christian, to your senior pastor, and I offer my thanks to you. And my principle to speak here, this service, number one, salvation. Preach the gospel to all nations. Even All kinds of people. And secondly, God who have all men to be saved and understanding the truth. The main point I will preach this time. And there are three kinds. Number one, natural. Unborn again people are called natural. And born again, but sometimes carnal, and carnal people. And number three, spiritual people. And I beg your permission, I will speak in only our language, Chin, not Chin, Zomi. Excuse me. That's why my main purpose is to teach God. May God bless you and every one of us. Amen. Hey, tu-in ah amah tua ciang gen ta ni. Man ta thu ka pi teng teng. Aman tun na thei ding. Kitom liang a kong gen a gen cia teng hi cia a khala thei ding hi lel ta le maw. Tun i gen masak ding pen pianpih lungsim a cih a ve. Pianpih lungsim a cih pen bang ci nuntak ei cih teh Jesu Gumpa le Topa sang nai lo. Tua pen natural people, natural man kici a ve. Tua pen a mi pawl thum om i te tua om. Tua te Jesu Gumpa Topa sangin khat vei le salamin kai ze, khat vei le khalamin kai ze, khat vei le a ci le sa te um te ba ba lunggulh ze, khat vei le khami te tawh biakinn sung te a khami dan nuamsa mahmah kawikawi kai biakinn ze. Ling kin hi le khat vei le sami ze, khat vei le khami ze, tua pen ze carnal Christian kici a ve. Tua sungah ka mi mahmah hi ina, tua khit ciangah spiritual i cih pen kha lam bekbek a thupi ngaihsut ta. Ci le sa in amah zong dawn lo. Upa ma gen gen nan khaini te khawng in zo nawn lo. Bia te khawng in zo nawn lo. Tate a lim keuhkeuh a sak keuhkeuh den zo nawn lo. Zo bet nawn lo, tua pen spiritual Christian na. Kha lam hi. Khat vei lah a vahsan kik lunggulh zel, tua te i tuk te, khat vei lah a khaini lunggulh zel. Khat vei lah a tuibuk ang, America khua tuibuk kikhak zel hi ve a le. Ken tua khong, thupha ngai ci hang a, thupha khin, thupha lang. Thupha lang a tuat ka ve, maw. A thaw khong kikhak, ta lawmlawm i ciam a te. Tua te khempeuh, no zong, tua lam peuh bang vaikhak kei un. I gam mite kia, tua te bang vaikhak kei un. India khamul tuamte bang, khat khat a buk ka bek ka cing. Tua khamul bangte tawh bong ang keu ka min tua te hilh pah lian ka bek. Hihte pen gupna tanna tawh ai kei phial zongin thupha kitan hi ci ka bek. Lai Siangtho in ah, keimah ka siangtho hi, note siangtho. I am holy, ye must be holy. Amen. Pen lungsim bek siangtho ding hi lo in ah, i pumpi lungsim bek, i ngaihsutna bek, i nek i dawnna siangtho kul. I silh i tenna ah kilawm puan i silh kul. Mate. Tua ciang bang siangthona ah kha bek lungsim bek ci lo, i nek i dawn, i silh i tenna siangtho kul a ve. Tu-in ah, ya, sanggampa, siapa pi na bang za na ma nang zai ta bang tawh na siangtho kei. Hong celsal pian na te, ka lungdam mahmah ta le le, na te, tuam pia ya. He? Ka tuam. Na tangval cil za le zan kong ka am lai a ma te. Ma, ma dong ci le. Pasian in, Jesu, hi tang gam thumna ci ni. No, hi khong na ran thei. Gam thumna khong na tuni na dei taka hong na nusia ziau thei. Tua pen Pasian hi i lam mite. Pasian hi thupha ngah mite. Amen. Lai Siangtho sungah ci, na lam loh inn na luah ding hi ci lai na. Na khawh loh lengah zu na ne ding, lengah tui na dawn ding hi ci, i khawh loh. Na lam loh tuikhuk pan tui na dawn ding hi. Pasian thupha ngahte ci. Tu nong tua teng khempeuh tawh kidim ci a hian Pasian thupha ngah namte hi ve le. Amen. A ngah khin lian hi le nin ngah ni cih cih ngetnget tuan kul lo a ngah khin. I ngahsa thupha pen i deih lo hoih na neih ciang kei hong mangngilh kei un cih dong hi le bek Isaiah sungah. Tua teng pen i mangngilh het lo ding a thupha pen ngah khin ta. Thupha ngah lo mite in lenggah lo a kho ding uh a, a tui a dawn kha kei ding ci. Isaiah sungah. Thupha ngah lo mite in Pasian a bel lo mite in inn a lam ding uh a, a luah kei ding ci. Thupha ngah lo mite in zi a pi ding uh a, a man a luppih kha kei ding ci a ve. Isaiah sungah kitel tak a om hi ve. Tuna hih santak gam thumna tung nuamsa mahmah. An nek kicing, ka laisai, puansilh kicing. Ken nge gospel thu pen upna ngiat tam kalsuan ka ve. Lungdamna thu genna na pai ciangin sawltak 12te tung a vaikhakna bang ci? Puan ken thuah ken. Sumbawm ken thuah ken. Mate, khedap ken thuah ken. Bangbang ken thuah lo ka ve le. Hong pai ciamciam. A ken thuah ken lo, puan zang a khat zong ko lo. Hi zen hi ne. Tua ciangin ka mailulpi, ai wa pen, tapa kiangah, kei innkuan, ken a tangdang dei in, a neu sim a laite, ka innkuan dih nun kuan tua kong puak pen, ka tapa gen kiangah, mangngilh sawnsawn. Amah, siapite nang giaksak pen tua takah, mangngilh kha in, amah a sah niam lopi khat hong pia, pan dim lo leng lu gaih cia tua pen wa, sakhi wa. Nusia sawnsawn lai hong pua lo. A hiangah hih santakah zat ding a om. Tate, hiah tapa i zong na tua, tate zat. Ken thuah lo lua kisa mangngilh zen ka Lai Siangtho zui lua. Bangmah mang pua lo puang la ka laisai. Dal khat zong kong ken kei leng vuk lum dekdek hi zen a ve. Na huai za teo sa lua kisa tong khat khat tungah kising niamniam. Pasian hong piu le ma lua ve. An nek ding pua ken cin a ka laisai a kigai zo lo ka sung ba kuak kuak zen hi ta. Lamdang pen ve. Pasian thu pen bang khat nangawn ken lo in um pen le i up bang a pia. Tuni santak pai sum ken thuah lo. Om manawh hi ziau nen. Zangkong ka pian ding ua, ka innkuanpihte tuiseng khong ko vei vei ka zi ka tate. Mite kithuah kang ti kha sai ti ba kha ta kha ta. Ko pai ding ci, Zangkong pai ding. Tuiseng ka Zangkong hong khuala li zen ka ve ko le. Min hong um lo ina, Zangkong pai ding tuiseng kua. Ai, bai sim na zen. Tua le, mun khat ka hopia ka tun cia, ka tanau te na. Nang Zangkong pai ding ci leh, sangsia tension i lel in sum i neih loh lam kithei. Hong deihsak lua kisam tai ci leh na ve. Nang na hi na ta. Pasian hehpihna ta tam simsim uh cina. Puk sisek lo ding na maw ciang ta tai ci leh na ve. Ka cawpna ken ah Jesu ban man in ka ci. Topa min thang e. Amen. Jesu ban man in Zangkong ah hong pai suk in ah. 89 kum a hong tung in ah, ciah nawn lo ah a teng suak hi zen ka ve, Topa min thang e. Amen. Kong sum ken pen, ei sum in 1500. Note sum in ci leng, pek khat hang uh. Pek khat hang uh pen kua pan hong keng suk in, Zangkong ah om in ah, tu dong a teng suak. Topa hau hi. Amah a bel mite limtakin ken tua um ka ve. Kei pen sumbawl dia pai lai hi lo. A tuamtuam sem dia lo pai, Pasian na sem dia pai ka cia, Zangkong ah hong om suaksak. Topa in hong guan a ve. Innte lote zong guan in, nasep na ding guan a ve. Tua mahmah tuna gam thumna hong pai. Pasian in hong sawl ahih ciangah, lan sa in si. Tua ciang ken thuah ken cia cia bangmah mang ken thuah lo. Ai tak a el liang a no, na tu si cia. Kua ken kua kiang tung neng na khen kicing lo ka ve. Bawm dawi zong dawn khin zawh lo a na om. Nek le tak zong a sa bang tam lua kisa kini zo nawn lo ve. Ante mawl lam sang duh ci te na ngong ta. Bang hang hiam cih Lai Siangtho in ken thuah ken cin ken kan thuah lo. Topa in hong sih ning cin hong sih. Kuate tungtawn, thu-umte tungtawn hong sih hi lo. Amen. Topa min thang e. Amen. Tua ahih manin ah, tua thu i ngah nading a bang teng hih ding, nambat khat ah, Jesu Gumpa Topa sang ding. Kal masa pen a step tua hi ve. I san khit ciang a, si le sa lungsim, ci le sa deihna in zawlzel, kha deihna in zawlzel, biakinn sungah i om te bel i vek pia kha ni. A kong kuai tun cia sa mi zel, tua te ni tawh kidal leh ni lo ve, tua te bang ci lo hi. Tua te mi zawh khit ta le bel, siampi za le kumpi za kong pia ding hi, Topa min thang e. Amen. Ei, tun siampi za, kumpi za a la ding hi ta hia. Leitung kumpi hi lo, tua te na sang khial kei hen. Mate. Kingdom of God hi, kumpi za. Pasian gam leitung a lam ding. Kingdom heaven, vantung gam i sih khit teh lam ding. Tuni hi leitung mahmah Pasian gam a lam dingte, tua santak a ei pen a kumpi dingte hi ta hiam, piangthak khempeuh Topa min thang e. Amen. Ei teng tuni Zo mite pen Pasian gam leitungah a lam dingte hi a. Pasian in tua dingah hih leimong dong hong puak in ah, a thupi pen mun hong hi ta. Tun a thupi pen munah na tut pen uh Esther kumpinu kiangah Mordekai in ah, Esther kumpinu Judah mi ve teh aw. Haman in ah Judah mi khempeuh a kithah nadingin ah ngawngtan ding a cih pen lai hawm zo hi ve. Na dam kei ngeingei le Judah mite hong kithah ciangin nang dong kihel ve ni teh, Mordekai in ah ngaihsun vo a cih ngeungeu ciangin ah, tuni in ah Esther in ah bang ci, tua ahih leh kumpipa kiang ko ka lut uh ciang, a ciang uh dong na vang kei leng kithat lian hi a ci ka hi hang un ah, ni thum sung antangin thu na ngen un, Judah mi khempeuh in ka sih le si ka minam a ding kei lut ning ci hiau a ve. Tua mah bang no, gam thumna nuamtakah an nek kicing, tuidawn kicing, manmana kuamah thadah om thei lo, sum thalawh nei tek, mawtaw nei tek, sum nei tek, mawtaw peuhmah i khanlup awna tua na neite uh a mun tuam dang peuhmah om le uh cin nei zo lo ve. Khang khat in zong zong a tua nung mawtawte a nei zo ding hi lo. Koi gamte cih khong a min lo se dah ni mate. Tua hi ciangah neihna a kicing pen Topa kammal thupha ngai ta. Tua hi man tuate i theng ding zawh nadingin ah ei piangthak taktak ding Jesu gumpa Topa a sang ding. Tua hi leh ei pen au cin lo nei nawn lo ding. Hau kisa in mawtaw 20 nei zongah ei kiphasak zo nawn lo ding. Jesu nei leh. Paleng nangawn i lei zazen zo zongah ei kiphasak nawn lo ding. Bang hiam cih leh Jesu kana a hau, Jesu kana a pil, Jesu kana a lian om lo. Tua pen i Topa in nei leh ama thu mang ding. Cih mah ei pen chaw nawn lo ding, tal nawn lo ding cihna hi. Tuni Jesu gumpa Topa sa ni, kei mawh lua ing, kei khia lua ing, kei tua ci lua ing, kei tampi tak khia ning. Jesu in kei mial kha diam ci pahpah a ve. Topa Jesu in ah, na mawhna san duk san al bang kei le vu bangin nosak ning, tumul bangin paksak ning, ka ta om ka in cang sam den a ve. Tua sam lai lo le. Tua ciangin Topa i bel tek, ka ta aw, na lungsim hong pia in ci a ve. Na sum hong pia in ci masa lo, na mawtaw hong pia in ci masa lo, na inn hong pia in ci masa lo, na lungsim hong pia in ci a ve. Topa aw, ka lungsim hong pia in, kei mi mawh hi nge, kei mi khia hi nge. Ka nuntakna man kei Topa, om lam o, ka hih bangbang nang a ding kong kipia ta, ci a kipiakkhiat kul a ve, ki-ap kul a ve, san kul a ve. Tuni in ah ken hih Lai Siangtho hong pia ning e, hong sang vo ci leng, khat hong pai tua leh hong sang leh amah nei hi bang. Hong sang ngei kei leh a tutna pan a ngah ngei lo ding. Tua mah bangin ah sang kul hi. Gentehna kong gen ah, numeite in zong pasal nong ngaih, nong it uh leh, na inn uh na lo uh na si a pasal tawh nong om khop uh teh kiteng a nga nupa suak thei. Pasalte in zong i zi, i mi, i ngaih ahih nak leh, i u i nau pan a inn pai kiang a tua numei tawh pum khat i suahte nupa suak thei. Tua mah bangin Jesu gumpa le Topa i san nadingin ah i leitung lungsim khempeuh nusia in, ci le sa deihna khempeuh nusia in, Topa aw, hih a om ngei, kei hong sang aw ci a nget kul, ki-ap kul, zon kul hi. In pianthak theih lohna nam khat pen bel, kei mawh lua ing, khial lua ing, ka neu cil a kipan ka gamtat zong mi khempeuh mu hi, kei bangmah Pasian hong sang zo nawn ken teh ci a upkhelhna in kupna lampi khak hi. Tua pen Lai Siangtho Isaiah sungah, na mawhna meipi bangin zingin, meilum bangin kai mah ta le zong, ken phiat khia ding zo ing, ka ta aw, hong ciah kik in ci hi na ve. Isaiah sungah meipi cihte hua phat bang lia luate, meilum i cih ciang a hi a vuk khalte hong kiat ciang meilum kai bang i khe dong mawhna, i mawhnate i khe bung na mawhna om. Van a sang pen a mi muhna zong Pasian muhna. Tua kei mah ken phiat khia ding ci. Koi a phiat e? Singlamteh tungah Jesu in ama sisan tawh phiat khia zo hi. Halleluiah. Amen. Phiat zo ta, nang mawhna pen Pasian in suanglaipi tungah a ki-ap laite pen dahsah tawh i phiat ciangah a man mah bangin Pasian in singlamteh tungah a luangkhia sisan tawh nang mawhna leltak Pasian sisan in tuam lah lo peuhmah hi. Pasian in ama tapa sisan tawh netsuk ciangin i mawhnate mu thei nawn lo. Hih sunglass bulh lecin ni pen a sa, a san sesa pen hong dup in ci a hong ne la ve. Na sunglass in ah sai a ve. Tua mah bangin ah Pasian in na mawhnate sanduk sanau bang ta leh, vuk bangin ngosak ning, tumul bangin paksak ning ka ta aw. Lau kei na cih ciang, lau kei la sang suk pah le lo. Pasian in nang mawhna thangthang pen Jesu Khrist sisan si kibawh loin mawh ngaihna om lo hi. Ci ahih manin ah a si bawk hi. A sisan luang khin, singlamteh tungah Calvary ah luang khin ta. Hoih tak ngaihsun aw, lau kei aw. Pai ding hi le, na mawhna sanduk sanau bang ta leh vuk bangin ngosak ning, tumul bangin paksak ning.